Kang. Ono graman, ono graman, ono graman. Ada yang geram, ada yang geram. Ada yang geram. Ada yang geram dari sebelah sini nih. Sik. Aduh. Aku bener-bener fokus sama sosok yang hitam ini tadi yang nyerang-nyerang Bro Levi sama Edi Pram ini. Astagfirullahaladzim. Apa kayak kan? Manuk ayam malang. Sialan, kaget aku. Aduh, mak celeng. Aduh, sik. Aku tak tongkrong sik. Astagfirullahaladzim. Iki ya arep maring bambu apa piye? Neng. Bukan Neng, bukan. Kalau ini mah ini si Wowo ini. Abang Wowo. Oh iya. Kayaknya ada sesuatu yang bergerak ke sebelah sana, guys. Mbak, halo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Misi numpang tenar. Misi. Serem banget tempatnya. Halo, misi. Ada suara. Ada suara, guys. Kayak di sebelah kiri. Dia. Kok ini suaranya ini gini, guys. Sembrauno. Astagfirullahaladzim. Ih, apa gue? Ada putih-putih di sana tuh. Ada putih-putih itu di depan tuh. Ya Allah, apa gue? Astagfirullahaladzim. Tenan kan aku ngomong apa? Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Apa gue? Apa gue? Ya Allah. Nangring. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, mukanya. Astagfirullah. Ya Allah, mukanya banyak banget.
rusak banget mukanya. Hawannya panas banget. Kepalanya aku. Astagfirullah. Aduh, dia lagi santai guys. Kita deketin apa? Mbak. Mbak. Mbak siapa? Kang Sandi, Kang. Sebelah sini, Kang. Sebelah sini, Kang. Anak wewe, Kang. Kini. Iku ke depan. Depan itu. Itu depan situ tuh. Iku depan. Ini ketutupan pohon ini. Ini. Itu tuh. Weh. Mukanya hancur banget. Tenang itu. Raket mau kan aku ngomong apa? Ya Allah. Wewe gombel, Kang. Kang itu anune gede, Kang. Anune gede, Kang. Ya Allah. Ini yang sering gangguin warga bukan sih, Kang? Susune kan? Iya. Idi. Saya nyobain warungnya. Ini lho sebelah iki. Ya Allah, mukanya. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Mukanya, men. Aduh. Mukanya. Ya Allah. Mukanya. Ya Allah. Mukanya jelas banget, Kang, dari sini, Kang. Ini mukanya, Kang. Tenang itu. Itu mukanya tuh. Mukanya. Ya Allah, mukanya putih banget. Apa kayak, Kang?